Nay, sabidong mo't nay tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laglagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket not da ditabuok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat ken iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga oras yung amin, papagayam. Sakmay na, shout out para karagtin newcomers tayo. Akas kada Glory Diaz, Lilia Martinez Padilla Sullivan, Edmund Bautista, Rodel Tubbs, Noli Ofiasa, Amorlito Dumlao, Jonah TV, Purple Rain, ken karakayami na magtartarabay, iti drama tayo nga unay daytan kaka, ken anaraar tinamnama. Sapay kuma papagayam, ta denggan nyo amin nga episodes, saan nyo ananggan manipod rugi, aging gat karagiti sumarsarunupay nga episodes tayo. Agyaman kami. Manipod iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan arapaulwan. Welcome party! Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Anya ti kunam lakay. Mga ngay damin siyaw kan ti asawa na iti welcome party. Ada ka di simmangput akabagyan nila kay na nagapu iti adayo ang lugar? At na siguro kit iso ti i-welcome da. Awam mo tinasasauna, nga da sumangput a partido nila kay na. Awagan taman ta, amun ta bakit? Si kalatan ti umawag lakay. Sikan bakit? Sikan, ta nalalaing kamo lang ag cellphone. Kabarbaro na ta cellphone. Jak among ausaray. Yes kay. Nagriga laki din ti saan a sumisilpaon. Ay, narigrigat ti sumisilpon bakit? Dahil ti kanito masursurom na ita. Maadik kan nga agpisbok. Unay daytan kaka? Iso ana saysayaat no saan taas sursurwan. Kat kasano tamo nga rudin ang makontak dagiti anak ta? No saan tamo lang ang mga usaran ti cellphone? Ay, bayan ta nga isudalatan ti mangkontak ka na tabakit. Ay, unay daytan. Nay, ada mo tumawag. Italmag mo na dahil sa birdi ti Maris na nagtimbukal bakit. Ay salit ki diti kastaw, nagrigat mag. Kabalam na ita, na italamang italmag. Sigay italmag maon. Di ka magsaw. Hello ko na mo na. Hello. Nanang? Di mo mincho. Hello, mincho anak. Apay mawag ka. Umay kayong tuno Domingo tagpa-welcome party kami nanang. Sino ay ati simbangpat? Surprise! Anya? Adan ka mong ti pamilya mi asigmang bay nanang. Anak mi kanilito. Anak? Nanang. Babae? Wano lalaki? Babae nanang. Pinky, tinagan na. Ay nag-cute siguro anya. Talaga cute nanang. Cuteness overload. Ay na, anak
Nakaw, nangampun kay pailan. Diyo paila inuray, tipudpudno nga anak yaw. Adan tulat tamot ananang. Kan apag isunto, no adan anak mi kinilito, adan tumutan ay ayam na, ngay ni Pinky. Ay, ayam. Ay, unay daytan kaka. Nakita ko nanay. Asinaw, Ti simang bay atarakan damensyo ti ibagbagada nga anak da. Uy, Nag-cute siguro anya. Ta, nag-cute mo tinagan na. nasa uyon nanay. Cute talaga. Ay na, kaya't kumutin ang makita tila nga na. Basta cute nanang. Maayatan kayaw ang makakita. Nakita anak tupay. Ay nano asidagak la kuma iti ayanda. Ay mapana kaun. Kaya't kumutin ang makita ti apok. Nga oray saan na nagtaod iti daraken lasag data ay ayatin da mo launay. Ay kaya't kon ang makita ti apok. Ay nalakay, excited ang makakita iti aputa. Saan tamot nga apo na jay? Aputa mo tin ata imbilang da nga ruden nga anak. Uwan matkat diya. Ang lasay-saya at matlaang no nagtaon iti dara kan lasagda. Ay kat sa balin tula ang dayjay Ay nanag-cute ka nulakay. Siguro ako misti sa Amerikana, uno misti sa Mumbai. Apay lokyot, mistisan. Una iso nga raw akayat kun ang makita. La, ay kunay daytan kaka. Delyo, ading, si kanti mapan mangala iti daya per ni Pinky, ijay nga banda ti pangalaam. Wan manang. Small ti alaam Tasyak mo ti mapan mangala iti gatas na ditayan dagiti gatas. Awan ka na hindi sa baling alag di tama nang. Siyak tulatan ti mangala kadagiti dadduma. Pacifier ngay manang. Anya? Unay detan Delyo. Alangan mo't nag-pacifier. Just kay kamot. Kaslalagon agtipang panunutan bakit? Ay nalakay kayat kun ang makita ti aputa. Adu ti mangibagbaga talaga akyut kanu ngamen. Kunak no niya laura yun na nadagsa na parikaw ti pampanunutan na itamot lagaya. Kan may saan tamot apunpun no nga apo na jay? Uray atak cute nga road iso ana patag kanyak ti cute. No saan akyot nga Ay basta cute na jay. Uray jak pa'y nakita, agparparig na kanya ka cute. Unay daytan kaka. Nay, dakay mo gaya man ang timin niya, Uncle Sibiyaw. Sobrak kayaw. Nay, ayan na ngay dagiti sa nga iliyaw. Dada di talikod nga ginom kan nagpupulutan ng tay. Aya, ay, laladawak nga ruden na Madamada pa ilangan kail, mapangkay na. Ay na madamdaman lakay. Ang mga no ibagada pa ya, dahi taarak ti gagaram dito. Ang mga no ibagada, pagtatakko ng launay ti arak. Ay, siyakot magagaran ak una ang makakita iti apok. Ayan na ngay. Ano di tasilid tay? Malah bakit? Kadluan ka nga raw na mapanmangkita ka ni Pinky. Apay ngay, ngawan mang bambantay kun kwa na. Kabalan na rik may maysa. Kabalan na pa iti umay diti salas. Apay manutawon nan. 2 bulan na nantay. It's a miracle, baby. Ay, 2 bulan lang kabalan na to may dito sa alas. Apay, karayaman na. pag naanantay. Na. Ay, miracle talaga. Unay daytan. Kuantay,
Kwa, ay... Pasig ka mo lang ako. Kitaan ka man lakay. Naglukaw na dya adilyaw. Binaybayan na mo ito na nakaida dya aso di ta ka madamin tiyaw. Mas daawa. Nakabadaw kanda ka sa pinpay. Daya por na kabakay. Ay aguo yung dansan. Pati asaw binaduan. Kandinaya perandan. Ay dilyaw! Apa yan, tay? Awam mo't ni Pinkay. Aso mo't ti pinagidam di ta ka madamin tiyaw. Ay, Pinkay, get up and go to Lola. Ayan na ni Pinky kunak. Iso na ito ni Pinky tay. Ti anak namin tiyok ang lakay na. Asaw, ti bagbagada nga anak da. Ah, Unay daytan ka ka. Asaw, mga ngay da iti welcome party. Ay, just kay akapanunutan. bakit tanggiwat mo ang mga numangag na kapabay. Dayta ti bagbagada nga anak da. Asumat. Anya nga ron ti babalintangay no iso ti anak-anak na. Kan no iso ti kayat da. Antay, ti yung dilawan. Tapno sana mabaynan ni kasinsin minchaw. Sapay arsagit na ito. Ay unay daytan kaka. Dadaulan ti ulo ni kasinsin mo dilyaw. Tagiwat mo bakit? Lumangag na masakitan da. Aguli magkalaan ka day. Sumurot ka ni ti ayos ti nalaw ako nada. Makisala kay ti musika. Ay unay daytan kaka. Tatang, apay akas mas daaw launay ni nanang. Ay, amumutan ni nanang mau. Tila pagsidsidaawan ng awan serserbina. Inak man damagan. Ay, bayamaw. Saan mo nadamdamagan? Tanukas ta may kulkulang. Tila may sawsawang na. Iso bayamon anak. Ay, nunay daytan. Apay minchaw. Daytan. Jay anak mo ani Pinky, iso Ay, dayta. bakit? Nag-kiyot ni Pinky niya. Talaga, tatang. Saan ka kadi amakyutan nanang? Dayta aso ti bagbagam a Pinky nga anak yaw. O nanang. Uun ang aso mat. Bakit? Sana basta aso dayta nanang. Makaawat iti sao. Agsaupay. Manan. Kayat ko asawan. Itaul na ti kayat nang ibaga. Ay, unay daytan kaka. Bakit? Dapay ka rin sa bali nga anak da. Anak-anak kuno anak atalaga. Ay kit anak latan si kamag. Di mo pa'y amot ni makisala may. Ay, just kay. Sa bali man din nga asaw, ti bagbagam nga anak da. Ay saan nga asaw? Anya nga rod nga ay pusa. Saan? Kanya nga rod nga ay. Manok asasaw. Ay, matay ka. Bagtit sa amutan, dagitang agasawa. Pati manok, pagtatakuran dyan nga anak. Yang nga ron nga ti mabalay no iso ti trip na. Sika na ate isoda. Ayun ay daytan kaka. Nanang, iamamukmat kada kayo ti manong ni Pinky. Iso da ito ni Sassy. Manok adakkel, abinaduam. Ay, just kaya talaga. Kano sa sumo da ita. Iso ni Sassy, nanang.
Sassy, say hello to Lola. Ay, inaaya sumgarak mo titidaytang bagbagam. Just kay. Ay nagtataderen ti dut ko. Witar arami din yung agasawa. Bakit di mo unay? Ang mga mapiluan ti anak mo. Amuklatan nanang, maig-ignoranti kayo manen. Anya, ignoranti akiti pagkit kitaam. Bakit ang mga tuktukan na kanat no, Laita ti ibagbaga sumanao ka. Ito nagsauda, mapiluan ka. Ay, ida ay aso kada manok ti pagtatakunan yung anak. Uday-daytan ka. Tangiwat mo kunak may bayamlat ka di idan. Pakaragsakan na ti mang tarakan iti aso kas kadamanaw kan mako na pits na kita. Excuse me tatang. Saan mi apets da pinky kun sasi? Anak mi ida. Unay daytan kaka. Ay, apo silawam kad tinakunlaapan na pampanunot na gito'y agasawa ng anak may. Dadaulan ti pampanunot da apo Agulin mo kayo mamut nana. Imay kayo lamang bad trip. Imbagpay dagiti gagayim mi. Maawatan dati kinapatag da pinky kun sasi kada kami ng agasawa. Anak, makmaklaat lang ni nanang mau. Isa maawatam ko ma. Inton agkalmati pan nakaklaat na. Maawatan nanton ti amin. Ayun ay daytan kaka. Bakit? Mapantaman kiti makisyat. Tapno, awan mapasama ka rirey. Ay, mala. Intaman langin ngagpaisaw. Bareng nung maulawak. Ketaon-taon ti pagkitaak kada pinky dogay. Kun sasi sasaw. Unay daytan kaka. Nanamin yang, nalabsan damin tiyo nga anak mo. Panay patigda karag iti pets da. So ngay bilang dan nga anak mo no kamang ti pamilyada. Sana gaputa mauyong daan. Nga maddadag iti kakasda. Iso maawatam latay daan. San tayo makwestiyonaran tirik na ti kas karakwada. Ditan kagayem, tinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. Welcome party! Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.